Nes edison di oji, nos palku dja sta montadu nun senáriu diferenti pa nu resebe un rapper li di sidadi da Praia, kuju nomi artístiku é King Tanabi. Olá King, tudu dretu? Tudu. Seja ben-vindu a nos palku. Obrigadu. Oji bu sa ta xinti moda un pexi dentu d'água, né? Sertu. Nes senáriu li, Na ou terenu nau? própi. Hã? Dentu terenu. Pamodi? Pamodi não só mi é rapper como mi é personal trainer tambe. Na korpóra. I kuzê, quer dizer, ki tipu di ezersísius ki bu ta ki bu ta da li? E faze rota, ki é rota di muskulason, undi N ta odja postura di pesoas em termus di ezersísius. Tanbe N ta izerse cross training, ki ki é un aula ki nu ta da li a partir di seis i meia, segunda, kuarta, sexta. E aula ki N ta fla pa tudu algen mesmu pamodi non so ta trabadja bu dentu komu bu fora tanbe. Sai stresadu di trabadju alivia tudu stress ta sai. Exersísius ten inpaktu na saúdi, ne? Sertu, Di sertu. pesoas. Kualker pesoa ki ta pratika exersísiu pode afirma kela propi. Non so di nha boka, mas kualker algen ki ta pratika kualker exersísiu fíziku ta afirma ma exersísiu ta ta faze-l parti di se vida i ta modifika-l se vida no dia a dia. Ta xinti más alegri, sertu? Más alegri i ku más saúdi tanbê. Sertu. I King, N sa ta ben pergunta-u di undi ku sai ku es ku es nomi artístiku li ki ki é un tantu o kuantu diferenti. Sertu. King surji na Purtugal e foi amigas ki koloka el. Amigas? Sertu. I Tanabi foi mi ki faze-l e derivadu di un nomi signifikadu Ka ta da pa fla ma é árabi. É un kódigu di meu. Ma fla é. I já ku sa ta pidi. Sima sa ta fla. I Tanabi é junson TH ke da, Nabi ke profeta en árabi. Ou seja, o profeta. Dja N fika ta sabe, ka simé? Sertu. Não só bo como muita Sim, tudu pessoas ki nes momentu li sa ta konpanha-nu na Klav Kriol, ka? Ami gosta di ben txoma só King, pode ser? Pode ser, trankuilu, trankuilu. Nes momentu li nhu sta prepara un álbum ki é pa sai ainda este anu. Sertu. E ami King ta faze parti di un grupu ki txoma Império Flow, undi ten kel otus elementu ki txoma Nas, Patxa, SD, Butchers, Nhos é kantu? 5? 6? Nos é 6, 6, 6. E undi nu ten vindu ta dizenvolve nos trabadju e ten vir a ter bon rekonhisimentu, undi nu atua na palku di Noiti Branka, Nhu Santu Nomi. Cidade Velha. Certo, certo, ki foi un di kes ultimu partisipason. E gosi sta li na Club Crioula, na palku tanbe. Antis di nu pasa pa bu pa bu fala sobri album ki nesse momentu li nhos sta prepara, portantu nhos é un grupu. Certo. Ki ki stilus di músikas ki nhos ta ki nhos ta didika? Para além do rap, kin sabe, né? R&B, reggae, E hip hop kriolu em si, bom, nu ten un stilu di hip hop ki é mesmu sintonizadu ku ritmus di li, tumba, djambé, e tekladu, gitara. E kel trabadju li nu lansa-l komu un EP undi ta ben 5 múzika, undi Kuandu é ki nhos lansa-l? E nu sta ta lansa-l manenti, nu sta ta lansa un un. Ma nu fundu é un EP undi nu sta ta lansa-l un un e ken kre bai prokura. Di kes 5 múzikas, kantu ki dja nhos lansa Dja nu ate es mumentu lansa li? 2. Dja nu lansa 2. Fika 3 pa nu lansa. E nes mumentu kel prósimu sta ta preparadu un videoclip, es sai juntamenti ku videoclip, undi ki públiku sta ben ten asesu através di YouTube, basta bai piskiza Impero Flow na YouTube, ta atxa la nos trabadju, non so vídeo, áudio. E shows tanbe ki nu ten vindu ta faze. Purke ki nhos skodje go kel, purtantu, kel ritmos, kel jéneru muzikal, purtantu, a mistura nhos tene tanbe un sabor di múzika tradisional kabuverdianu? Ami N ta fla ma é ka mi ki skodje, mi ta atxa ma múzika ki skodje-m. Skodje-m faze parti del i N ta kontinua ta faze parti, sima N ta fla na múzika, ti un dia ki Deus leba-m. Ma konta un stória di mo ki múzika skodje-u, pamodi bu sta fla kel-li? Foi há 10 anos atrás. Kumesa tipo na brinkadera, freestyle, i ba ta poi beat, ba ta brinka riba beat i. Ma bo dja bu gostaba di múzika, né? Nton i bo ki skodje múzika primeru, ka? Não, N ta obiba el, N ka skodje-l, N ta obiba el. Dipôs el txoma-m atenson i e konkistan. I sima N sa ta flaba, N ta fazeba el li, N bai pa Purtugal, la N envolve tanbe ku monti otus rappers, Sima Arrow, ten várius rappers ki N konxe pa la tanbe ki N konvive ku el txeu. I na kel movimentu di freestyle, ten un ko ki txoma Bairro Alto undi nu ta ba tudu fin di simana ta organiza, faze freestyle i undi tudu algen ta poi se ideia, ta brinka en armonia. I desdi la kuza ba ta Mas na dizenvolve, ba ta Portugal bu sta ta dizenvolve. studa ou bu sta Staba di ta studa, pasajen? Bu staba ta studa? studa, staba ta studa. Mésmu ténpu N ta Bu ta, sim. staba déntu movimentu. Dipôs N volta pa Kabu Verdi, undi mi N reenkontra amigus i undi es tanbê es ta es entra na kel mésmu onda. Nu forma un grupu, Impero Flow. Ti oji nu sta ta faze nos trabadju, kétu kétu. Lentu lentu. Grupu foi kriadu há kuantu tenpu? Grupu foi kriadu desdi 2012, purtantu dja ten. 7 anu. 7 anu. 7 anu. Nu sta ben faze un bokadinhu di pauza li na prugrama pa nu ben odja un video di nhos, pa nu ben obi un tema. Sertu. Kuzê ku ta skodje? Ultimu tema ki nu lansa nes mumentu, Dizabafu. Dezabafu. Yeah, Impero Flow Dezabafu nigga É nós Mensajerus di God Soldados di Cristo Herderus di céu Yeah, Impero Flow nigga Yo, Ami é gritu di kes ki é mudu Lágrima di sufridu Inosenti ki foi julgadu Kondenadu en ver di arguidu Es ta bon di bafa Prublémas ki sa pasa mi N sa dizabafa Di nhas malis i disgrasa Bu pode atxa mal ma kel é un dizabafu Di kes ki manti falsu buska spasu Sen porta ku lasu Impera flow, one blood i one familia Nigga nu ta like mic nunka media Obijetivu é traze paz i alegria Pa tudu povu, tudu rasa i etnia Dja sa kontise munti kuza ki ta pode seia Joven foi asasinadu prezu na kadeia Inda más inpresionanti Ku arma di fogu E yo sistema sa pa dianti Kes gentis sta na rolu Kel-li foi nha dizabafu Su ka kontenti amigo Ami sabi ken ki é real Ken ki é nha amigo. Dezabafa tudu ki sta vive Dezabafa tudu di nha menti Desespere es kre pon kontra parede Ami N ta fla I nunka N ka ta rende. Sta na prezenti ku prezensas di pasadu Nada ka sta undi promesas di stadu Vivi ku vivi ku senas perturbadu Pur isu ta kare ku mi ku munti fardu Manda vivi nha prezenti ku nha menti klaru Futuru é manhan nton kudadu nha manu Futuru nha nason sta na mon di omi eternu E konxe paraízu i sai di es infernu Kunhisimentu ta dikiri a longus anu Ta ama nha prósimu, ta forsa na bu planu Ta dizabafa pa es, nha vida stranhu Es kre odja-m na merda, pekadu i okukanu Lonji disu mi N ta sigi, Deus ta fla-nu Na medi puzitivu, kuzê ku ten pa fla-nu Ta diskarega di biti, nha vida di kraniu Muitu xeius guardadu di perdas i di ganhu. Dizabafa tudu ki sta vive Dizabafa tudu di nha menti Desespere es kre pon kontra parede Ami N ta fla i nunka N ka ta rende. Dezabafa tudu kel ki sa xinti pa dentu sa tra-l fora pode ignora nha speransa ma un dia ma ta midjora ku fe ku koraji nu ta alkansa nos vitória na diskontra Ku nhas rapaz na ponta ta dizabafa sen konta kuzas ki sa pasa so pa es ki sa avansa Kel-li é dia dia na nos tera ki sa rilata mintira ku maldadi sa ta roda tudu ladu na amor nen ka sa faladu tudu ki sa mal ta dizabafa riba beat djuda-m djudou nha manu nu sa kiti na Afrika povu sa ta sufri ku duensas ki es inventa pa sirbi di kubaia é na nos ki es ta ben testa. sa vive Dezabafa tudu dia midi Desespere Es kre pon kontra parede Ami N ta fla-u i nunka N ka ta rende Dezabafa tudu ki sa vive Dezabafa tudu dia midi Desespere Es kre pon kontra parede Ami N ta fla-u i nunka N ka ta rende. Ami tanbe oji N sta N sta bistidu, purtantu, a rigor, purki já já ami tanbe N sa ta bai imediatamenti pa izersísius fíziku. Ki aula ku sta ba da dipôs? Cross train ki nu sen panha já já. Daqui a Já pouco, já dali nu más ta ou sta. menos? 15 minutu. 15 minutu? Bom, abo tanbe N ta atxa nhos la, ta bom? Certo. Ok. Bom, falando di kel di kel primeru álbum di nhos li. Sima nu sta flaba antis, dja nu lansa 2 mixtape, nu sta na lansamentu di EP i privizon di album pa veron. I mixtape pode enkontra na YouTube, Kaminhu é Lonji, i tanbe nu ten Street 2050. EP ki nu sta ta lansa é nes mumentu, sima N fla, dja nu lansa 2 son, sta ta lansa poku poku, sta ta lansa es EP i EP ten un nomi di Conscientimentu, é un nomi junta junta 2 palavra la, konsiensia i sentimentu. Ma algu nes mumentu bu fla ma nho sta ta trabadja na el, ne? Sertu, sta na En ki pé stúdiu. ki sta? Sertu, sta na stúdiu, sta tudu gravadu, sta na nes épuka sta na masterizason i últimus detalhis pa nu lansa-l en grandi undi tudu algen ta ben kurti, sertu? Ten kantu temas muzikais? 10 tema muzikal. Inkluindu kel 5? Nau, kel 5 foi EP a parti. Ah, kel-li foi EP, nton é sô temas, temas novus, né? Ya, sô temas novus. EP foi algu ki nu dizenvolve a 2 anus atras. I nes mumentu ki nu disidi lansa-l i album nu sta ta pripara manenti manenti, kuzas kenti kenti, suavi, tudu kenti i friu. I, purtantu, e ta ba sigi mesmu linha di mesmu stilu di EP, ne? Sertu, e ta sigi mesmu linha pamodi nos nos musika ritratu sobri nos realidadi. Ta fala sobri nos vida, kel ki nu ta odja. Bazikamenti. Múzikas ku alguma intervenson, ne? Sertu. I tanbe i múzikas ku intervenson sosial. Undi nu ta fala sobri kuzas I ki ki nu ka krítikas sabe. ki nhos ta faze más? Ta kritika txeu parti, sima ta fla, entri aspas, governu. Undi nos pontu é undi buska igualdadi. Nu sabe ma kela é un kuza ki é ka 100% pusível, mas si nu Má nhos luta. tanbê nhos ka ta faze krítikas konstrutivas, Nu né? ta faze kel Né? parti la tanbê. Nu ta dizenvolve Tem ki sobri. faze, né? Sertu, sertu. Nu ta pega não só sobre nos vida, como E ka só também kuzas erradus ki sta faze na Cabo Verde, também sta Claro, fazedu kuzas direitus kuzas também. muito Certo, boas certo. também, né? Si nu odja direitu, Tantu nu kel-li também nhos ten ki. Certo. Si nu é mariadu, Hã? nu ten ki ta odja direitu. Pois. Kel-la é lógiku. Aham. Certo. Ken ki ta skrebe nhos múzikas? Nos mé ki é konpuzitor. E nos produtor e txoma Didier Patrick, más konhisidu pa Tico. El ki ta fazenu instrumental, ta gravanu, ta fazenu masterizason, tudu enkuantu. Es kriatividadi ta surji óra ki nhos sta en grupu? Óra ki nu sta en Nhos grupu, ta nu ta troka fala, ideias, ne? nu ta troka ideias txeu. Ti ki nu txiga kaza, kada un ta pega na kel ideia ki nu troka, dizenvolve se parti. Dipôs nu ta djunta na studu, nu ta odja ma menti sta tudu ligadu. Tudu kuza ta sai sima nu prevê mesmu. I mo ki bu sa ta odja, purtantu, múzika li na Kabu Verdi, mais prisizamenti múzika, kes stilus di múzika ki nhos nhos ta didika, pur izenplu? Pur akazu, kuza dja midjora Es txeu. sta ben aseitu, pois. Dja midjora txeu. Midjora txeu grasas a rapaz tanbe ki fazeba antigamenti, ki ti gosi nu tanbe. Agora sosiedadi kabuverdiana sta muitu mais aberta pa Sertu, resebe, né? sertu. Es tipu di múzika li, né? I ges odja ma rap ka ta fala so di violensia. Ma ten parti ki é di violensia, ten parti ki Rap É em que si é também alguns música. artistas têm responsabilidade naquele também, né? Portanto, na conteúdo, na mensagens que nhos ta Certo. tenta passa pa pa pessoas, né? Certo, certo. Mensagem é, tem mensagem que ka ta agrada tudu algen, tem mensagem que ta agrada tudu algen. Como kuzas na vida também ta kontise. Por isso rap é vida, rap é tudu música ta kaba ta kamba dentu rap. O rap é geral, em geral N ta fla ma rap mi é construson di morna, batuku, funaná e ku ritmu e poesia. King, nu sta bai pa spasu di kuriosidadis. Certo. Prontinhu? Nome completo? Eudésio Manuel Araújo Pereira. Nominho? King Tanabi. Para além de música e, portanto, e gosta teu de ginásio, Certo. kuzê mais que gosta? Gosta de txeu di ba mar, gosta txeu di da algen trenu, gosta sta sempri em union ku amigos, família. Kuzê que gosta? Kuzê ki N ka gosta? Munti kuza. N ka Por gosta di exemplo? injustisa. De justisa ou Injustisa, injustiça? injustisa. N ka gosta munti kuza ki gosi na menti era Deus un quer. branka. Era un branka. Era un branka, ma é munti kuza. Bu ten algun arrependimentu na vida? Arrependimentu? Di kuzas ki N ka faze. Kuzas ki N ka faze, N ta arrependi senpri. N ka sai kuzê ki staba la. Un mania. Mania, gosta di trenu. Si N ka trenu un dia, N ta atxa ma nha dia ka kori nada fixi. Un medu. Medu? Medu di ki kel ki N kre pa ka da sertu. Un dizafiu. Dizafiu? Kualker un. Kualker un? Pode dizafia-m ki si si sta na nha alkansi. Bo é korajozu? Sertu. Pur isu, ami é korajozu pamodi N ta kridita ma úniku algen pa riba nos ma é Deus. Kon serteza. Kel é sertu. Bo é romántiku? Un poku, un poku, un poku. Entri amor i paixon, kuzê ku ta skodje? Amor. Kazadu, solteru, divorsiadu, separadu? Kuazi kazadu, solteru. Kuazi kazadu, solteru. Ai ai, kel li gon kantidu. Kuazi kazadu, kuazi kazadu. Ten mudjer na Inglaterra. Ah, ok. Ten fidju? Dos, un fémia un matxu. Un grandi, grandi sonhu. Ki N ser un grandi artista pa N leba Kau Verdi riba la, sima nu ta fla nos moku, i pa N pega tudu algen di Kau Verdi pa N da trenu pa nu fika nos moku fitness. Mutu obrigada King pa bu Obrigadu eu. partisipason li na prugrama Clave Kriolu. N ta dizejau txeu felisidadi na bu Obrigadu, vida obrigadu. pesoal, txeu txeu susesus Na bu perkursu muzikal, na perkursu muzikal di di nhos grupu, txeu Impero susesus, Flow. nu ta fika ta spera kel disku. Sertu, pode spera ki kuza sta Ta sai ja. kenti i friu.